Nembagarabi tayo amin apo. Idi kalman na minsan. Ada ka no umay aglaklako ti ipon. Detay na impisa mo day nga puraw. Nya 400 kano ti maysa. Apo tinginanan, Diyos ko, kay your urayo, kung nintun bigat. Amumot na nagipos ti ipon, kasla di yung mari na tayo, numabalbalin hantay mga agpaatiw. Lumabas sa kijay santa, di assembly mi, agaw-awit kami, dangdag di radyo, gaputan, di ka napigsa daluyon niya, pinilit dati nagipon, at na disgrasya na nalmus natong girakit da kamanong agdengdeng ti radyo nga di bombo radyo agaw awid ak adanalmus na birukan dan ti bangkay na kun anak apaya nga nalmus agi ipon da nagado tinakalinya nga aglako ti ipon ija santa ke kunak mat baka kinurag-kurag ti ipon day yata day mahan samet kada amoy da kay tay mangipon kas na kanyayo. Anjak amo manong amo da igta bantay kada ka santa kada ko amudan nga bilangan no manong aldaw kalpasan ti kabos lened. 11 13 days kas lakas sa jak nga masurutan nga isu da amudan no dayjay nga panawanen amudan tan nga dagtamanen rumwarmanen ti ipon kas jeti siglap nga makaikabesa no anya datoy panagrorwar ti ipon. Kano rumwar nakangingina iurayo ti duanga aldaw into no dandani malaes dadawaten danto datan kunak ngamiya daday mapo ang kumaanya. Wen nalaing dagiti kakabsat tayo ori da tayo. Ammo tayo adu dagiti signs senyal na ammo tayo na aglipas maagbaliw ti panawon. No, datayo no dagdumahan tayo mapugtuan di panawon aguuyag amin nga tao iso kuna tayo no panaggagapas aguuyag tayo man imbag katang nga may tikamatan niya kadati-dati no panaggagapas ka agsusurais tayo amin nga datay diya kamo agmumukat tayo bagkatawan tata ngam uyag dayo uyag nga diya kamo no nya dayo nga rimwar kasi ammo tayo dagitoy kadla ko mabasa tayo kabisado tayon babaen ti kanayon nga mapaspasamak intunukan maikabesa tayon narwamon iji sistay matayo. Ganda to yung matay ibanghelyo tayo. Apay nga kastoy ti kunan ni Apo Jesus. No makita yo ti ulep iti nga agparang ti laod anya ti kunayo dagos ako nayo umay ti tudo. Datayo nga Ilocano ti awag tayo ditoy no namatakder ta laod kunayon sa nya dadtan. Ammoyo kunan ni Apo Jesus ngem apay nga diyo mabasa no inya ti ibagbaga ti mapaspasamag tatta nga panawon kunana apaya nga anya di kurangen da nga ni Apo Jesus dinilaw da uray na laing da ngem anya di kurangen da nga handa mabasa nga napatpatod ngem dagitoy kuno kitaan tayo ni Apo Jesus inya ti ibagbaga na handala ka madlawon nga ti anak ti Dios adda kadakwadan kadendenadan di da pay lamadlaw. Nagkikitaan dan nga adda nga makikadkadwa kadakwadan ibagbaga na nasaya aten isursuro na tinasaya aten ibaganan nunya taramid handa pay lamadlaw nga ti grasya ni Apo Dios nga adda kadakwada ni handa pay lamari na. Iso ti kunana nagnengneng kayo kunana no nadagdagsen ko majiban ng ibagana ka nagnengneng kayon apayangan nyo madlaw anya day nga napatpatag ti kaadda ti Dios iti sibay tayo ti ayat ti Dios adda toy iti baet tayo dayjay ti kasla gunam-gunam ni Apo Jesus kadakwada nga di dalaki di madlawon kano kitaan tayo mati sitwasyon tayo kitaan tayo mat iti panawon tayo applicable ka di kanya tayo daytoy. Mai-apply ka di kanya tayo daytoy nga the grace, the grasya, dagiti ayat ni Apo Dios, ti naman nagayat na kanya tayo. Baka di tayo pala madlaw. Nagado bendisyon, nagado parabor. Kas latata, ag-confirm dagiti anak tayo no bigaten.
Ipalagip tayo na i-adjust ti malam. Alas 3:30 tani Apo Obispo kapunpunan na dyan tatang ti padi, ito no bigat, Father Ernie. Kadidya tiyo, isati ko na tayo, ulitan tayo, ti maysa kadagiti sagot, ti Espiritu Santong awatan dagiti ubing wisdom. Kinasirib, anya ti kinasirib. Si katao, datayo at tao, ammo tayo na anya di paglaingan, ammom di pagkapsutam, ammom na inya ti turungan day ta pamilya, turungam iti day ti nga biyag, ammom na inya ti plano ni Apo Diyos king ka, mabasam na inya ti kayat ni Apo Diyos, day ta ti kinasirib nga naidumduma. Kahaan tayo nga maibiyag day ta, no haan tayo nga agkararag. Masapon nga mabasa tayo no inya ti kayat nga ibaga ni Apo Diyos kanya tayo. Kamano nga ubing dati mo konpermaan, maimaldit, dagiti sagot ti Espiritu Santo dayta. Haang nga nga naggasat dayta nga ubing. Haang nga nga nagsayaat dayta ta ti Espiritu Santo maimaldit manen kanya tayo. At dapat agsalsaludsod ijay group chat tayo ti parokya. Anya ka di ti Espiritu Santo ibagayo man. Allah, diyan nga si mungsong bat. Dandani kay pumusa yung kung na di panunot ko ure na kay mga pastoral. Hanyo amot Espiritu Santo. May isa kadagiti talo a persona nga iso ti mangbibiyag kanya tayo. Haantay nga mamit ni Apo Isos nga personal nga taon through the blessed sacrament laeng ngem anya amang pagbalin nga ba ti anya amang pagbalin nga ti konsagrasyon tayo kaagbalin nga bagi ken tinapay Espiritu Santo. Anya amang pagbalin nga kada tayo di bunyag tayo nga mapunas ti basol dayta nga ubing Espiritu Santo. Anya amang pagbalin nga di agkalay sa nga mabendisyonan nga agbalin nga sakramento Espiritu Santo. Babaan ti bilag ti Espiritu Santo ni Apo Padi patay nga ti ima na di pa nang konfesar mapakawan ti basol Espiritu Santo. Ti ayat ti Dios kin ama nga iso mangbibiyag kanya tayo iso ti mangpagpabilag kada tayo. Kung mabasa tayo daytoy, numariin na tayo daytoy, anya ti danagan tayo tilubong, anya ti kabuteng tayo tilubong, anya pa'y ti sapulan tayo tilubong, da tayo gamin ka, kasla ti panagri-ri na tayo, kasla ti laban tayo tilubong, kubukbukudan tayo, kasla laawan man ti trabaho ni Apo Diyos, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, kasla tagikurangan tayo, tibilag na, nga mangidurdron, mangpagpabilag, mangpapapigsa kanya tayo, mangpaspasan to no na iti agbasol tayo, kasla no dadumag at agikurangan tayo gamin ti trabaho ti Diyos, nangruna ti Diyos Espiritu Santo kanya tayo. Kano matungpal tayo dito, no mabasa tayo dito kakabsat, no marina tayo dito, iso dito ti us-us to nga sirib nga aggapukin ni Apo Diyos. Nagmayat na dito'y dito'y salmo tayo, anya ti kunana ti salmo responsoryo, dagitoy dagiti tattao, dagiti kakasta at tao ti agparang ti imatang ti Dios. Numari na tayo ti garaw ti Dios kanya tayo. Da tayo ti agparang kanya na. Numari na tayo ng agtrabaho ti Dios kanya tayo. Da tayo ti agparang iti imatang na. Numari na tayo nga numampay nakapsot, maababak ti jari na tayo. Ngam bigbigan tayo nga agtrabaho ni Apo Dios kanya tayo, aggaraw di uneg ti pamilya tayo, da tayo ti maikari nga agparang iti imatang na. Isugarod nga ti igunam-gunam na dito kakabsat ka naunag a panagtalag ken ni Apo Dios. Panangri na kadagiti garaw ni Apo Dios iti biyag tayo. No inagasan nakasakit mo hangga di nga gargaraw ni Apo Dios ken ka. No da pinagkapya na kada kayo nga chismosa. Diya ka mo awan sa nagkapya nga chismosa, ada nagkapya chismosa. Awan samad. Ngam na nagkapya nga chismosa, apay hangata nga garaw ni Apo Diyos dayjay. Nga nagproblema ka ti kanam ka bigla nga adda. Haan nga garaw ni Apo Diyos dayta. Nakimisa ka, narinam ti ginawa, nagkonpesar ka kasla napunas amin nga dagansen mo. Ginminawa dayjay rinam nga agawid takta. Haang nga garaw nga ta ni Apo Diyos dayta. No mariri-nam nga salsalukuban na kay payla nga pamilya, haang nga nga garaw ni Apo Diyos day. Day nga rugti bagbaga ni Apo Isus nga nagdengdeng kayon ko na ko man no mabaling nga ibagana.
Nga di tayo pala marin na nga aggargaraw ni Apo Diyos, tinaldaw-aldaw at panagbiag tayo, inyalati kayat tayon. Nagyati ibagana ko, maanyalati birukan yun, dagtuya kon, kuna ni Apo Jesus. Tata, awatan tayo manin, nasanto na komunyon. Nubigbigom dayta, norinaon dayta, no nanamom ti bilig na. Hangat nga nagdakkel nga garaw ni Apo Diyos dayta. Trabaho ti Espiritu Santo, mapasanto tayo, dagto ni Kristo, iso ti mang pagpabilig kada tayo. Iso nga ti tunggal ka nito, minuto, oras, kadagiti babasit abanbanag, birukem, no kas ano, naem, no kas ano nga agtrab-trabaho ni Apo Diyos.